Сәлем, достар. Сіздерің бірге мен Айсер және де менің қасымда достым Жасұлан. Иә, достар. Бүгін біз сіздерге қызықты анекдоттар айтатын боламыз. Біздің каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, достар. Ең бірінші анекдотты Жасұлан бастасын. Бір күні екі балықша анашкедің жарысып барадырым. Ей, тоқтас, тоқтас. Мен шөлдеп кеттім, су ішіп алайын деп. Достар, ең бірінші анекдотым әзілім. Анекдотым. Бір жылан әйеліне жындап кет, көшеге шығып кет, магазинге барып, арақ сатып, жынданғанында арақ ішіп, мен шпагатқа отырам қазір, қараңдар деп.